المختار، وبعدها كسيرة الرسول، منظومة موجزة الفصول. مولده في عاشر الفضيل، ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره في. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ma bado, axini rojo jikra terinkano, xa ga no kusu, xa ga waxati be, wara xa kuɲi, wara xa xanta. Waytini xarana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuyinen do xantannen palle, xa da xa axini yani dome, wa axi fadilati Sheikh Abubakar Jimera, gudangate Dakar, ani koy danginte ke arba ke, ke waxati kundu, o ga da taxe joppa, a ga no o ga continue, Sheikh ŋa ga masalanŋu da ŋa hadisin. Ken di ma, o na killen kina Sheikh ŋa, a na xa kuyi, kuyinden palle, a na ro masalanŋen noxo ŋa. Fadilati Sheikh, falyatafaddal mashkuran. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Marum, o yi xasusu kuɲini be su ga dingira suya, o yi tin xa dangana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. O fageri xadi xo axingeri ko moxo be o la danga, haqqir su kelere kundu arban kota, o da xana taxu na masala kitaben kamma, kitabe kebe o ga tina danga ma kitabu gumengel xiri, Al Muharrar fil Ahadis, kebe ga sefene fiqa ŋa di seni ɲa kamma. Hadiseni beni ga sefene do fiqan batte, a ga kuɲa konŋo. Naam. Nuwasila. On continue. Wasila. Aywa. Aywa. O da Allah subhanahu wa ta'ala tiga, a ken ŋa labe ga fonnan siroxu, siraxu o dangana lenki ke kota koyoy xadi. Arba danginte ke o jokki do masalanŋen batte, o gir hadise be kitabe ke ro xayani hadis naxatandi, faren nge do danga sallallahu alayhi wa sallam, a ge do ɲameri no tonŋo, jini, o gan xawa na ngolɲa ti moxo be. A do kaba, nanti ji siginte, ante telle sere danga nan tanji ji siginte noxo. A do kaba, ji siginte, an na janaba wanqi walla xa na ŋanqi ji ke noxo, fu be ga soro ɲuxundini, sere tana ra ga nta xa ji ke utilisene an palle. Faren jabo danga sallallahu alayhi wa sallam, لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري. Xa banan be na maxa tanji ji siginten noxo, ji siginte kebe ga nta wurunu, sage xa banan be na maxa wanqi ji siginten noxon xadi. Ke hadise kundu, o ga faida be wuttu bakka noxo. A gebe ɲaani buru, o ray sikki faida ni tammi kamma, walla xa fube ga mpungu ken ŋa, o ni ko bane bane, kudo modo nafa yogo ray bakka hadise keno. Awwalan, hadise ke manan na manne, bawoni sor gebe torompene ke hadise fasirinde, i kunni simmane ya nanti annabi sallallahu alayhi wa sallama, kabande ke be gedi ko kenniya, an nan tanji sage, an na yille wanqinano ko. Xa n ga na tanjano, xa n ga nta wanqinano ko, ken peti xarbane. Walla n ga na wanqano, xa n geme tanjano ko, ken peti xarbane. La, hadise ke mana ngen fube, a yani an ta telle musulmen da, an ta xawa musulmen da, an nan tanji ji siginten noxo. Wa kadhalika an ta telle musulmen da ŋa, an nan ŋanqi ji siginten noxo. Kabande ke ri do fini fille. A meri nanti ni kofume ken ɲa kabantene, xa n ga na bane su deberi ken kabante fe. Tuwano nger fube ko a yani, أنه لا ينبغي للمسلم, a ma daga musulmen da, ولا يليق له أن يبول في الماء الراكد ولا أن يغتسل فيه. Fillandi, faren ga jaabi sallallahu alayhi wa sallam, الماء الراكد, ji siginte, Annabi ga digame ke konŋo, o na ragana nanti a faga Madinatul Munawwara ya. A faga Medina ya. Kudo nan kota famunu mannene ji siginte. Labudda o na alhalantu. Medina genyi alhala kebe. Medina fanŋume ɲi, ji xorome ɲi. Medina genyi alhala kebe, ji battu ɲeɲi. Masalan, kamme ŋa na texi, dalallo mu beni ga sikki do fonkaro. Ɲogomu gumu, i ga ni ɲogomu minindi, walla xa soxanu, i ga na ɲamulini soxanteni minindi, i ga gedullo mu beni sikki, ji be ga wurnu kati, ji laman lamanu beni ga sikki do killunŋa, faren digame ke faga kattu kuɲa. An ga na ri yogoni, Alla ga bonteniya. An ga na ri yogoni, xaran ga na yanqano, an ga na taxano xo ŋa, an ɲimme lanto muku. Annabi muradun do kunji siginto meniya. A yagene jini kubeni, o ra gantini danga ji gebe gebe gebe, ji gantu wurnu, tanji ganari, a ga fotoro. O ga fayida be wutu hadise keno ko ayani. Annahiyu, kabande ɲalli, o do famu hadise ke noxo nanti faren kabandi, sallallahu alayhi wa sallam, seren nan tanji ji siginten noxo. Bawoni tanji ji siginte ke noxo, an ji ke sobindiniya ti sobe. An ji ke mexindiniya ti sobe. Ay ji ke mexindini xadi ti wattu. Wattu kubeni i ga do tanjana ke tanji ɲabati, i ga na ro ji ke, i na xos ji ke bonondi, sere tana ga na ra, an ga na ken ji utiliser. Tanji ke falle, an xa do watte ke na daga. Yo, ken di ma tuwanonti, farqu suntuno, bayna seren nan tanji ji ke noxo, walla na tanji ɲawutu, an na sedi ji ke noxo, walla an nan tanji ji laqqe ke ya. Bawo nan ga na tanji ji ke raqqe ŋa ji ke, tanji ke kundu, a ray wurnu, a na ro ji ke noxo. Farqu sunta an ga tanja noxo, ma walla xa tanjin pallange di ji ke, tanji ke ji ŋutu na joxa noxo, walla xa an ga tanji a raqqe ɲa ji ke ga delene kati ji ke, ken cusunu fo kabante ɲa. O ga fu be famun hadise ke nat mafhumul hadith, ayani. A daga seren nan tanji. Ji be a ga wurnu. Bawoni tanji ke ken di ma, a do ji ke telle, anti sebetini na kubana. Xa, tuwanonti, gelle ga na ya ji ke be ga wurnu, an ŋotu ji ke ga na wura ŋa telle kati soro tanne, an da danga ŋa telle kati soro tanne. An ga na tanjano xonsu, tanji ke telle katu kun kaban ni ay xa na utiliser, ken di ma keta ken xanti telle. Amma ga na ɲa fankor xore ɲa, ay wurnu xa an ga na tanji, tanji ke, anto fofo su toroni ji ke, ken di ma keta basu, it ken di ma ga na ɲa ken ŋal xale ya basunte. O ga fu be famuna hadise ke noxon xadi ayani, walla o ga fu be wutu hadise ke noxon ken ni hadise ke kabandi. Seren nan ŋanxi, na janaba ŋanxi, ji siginten noxo. Bawoni, ani ji ke mexindiniya, ani ji ke ɲexundiniya, soro tan nima. Xa gelle ga na ɲa janabante, a ga na ɲi wanqini ji siginten noxo, a muro ji ke noxo, a taxu ji ke raqqe ɲa, ay ji ke ragana na futu kattudu, na xesu kattudu ya, ken di ma xar bane sunti ken, bawna mi yanqa ji ke noxo, a taxu ji laqqe ɲa na ji ke wutu kattudu. Lidhalika fagaro maxa hadise ke Abu Hurayra ga ti, radiyallahu anhu, faren kabandi seren na ŋanxi jin noxo, na janaba ŋanxi jin noxo, i ti Abu Hurayra danŋa, "Kayfa yaf'alu ya Aba Hurayra?" Ken kaman na manne deberini, an ga na ɲa mulla na ŋanxi janaba ŋanŋa, an ga mi yanqa ji ke noxo, an na manne deberini. Abu Hurayra ti radiyallahu anhu, "Yatanawaluhu tanawulan," ji ke kundu, an futunu kattu duya, an xecce kattu duya. O ga fu be famun hadise ke noxon xadi. Ayani, a daga seren na janaba ŋanxi, ji be ga wurnu, xole be ga wurnu, ma fanŋe be ga wurnu, ji xor xore, alma'ul mustabhar, a daga an na ɲanxa noxo, an nan janaba ŋanxi. O ga fu be famun hadise ke noxon xadi karagandi walla xa tummundi. Hadise ke sella, a do koy nanti, farqunta, fatanpanciyenta, ji ke na ɲa ji gebe, Walla xa na ɲa ji ke na ɲa ji gebe, walla xa na ɲa ji lamane. Fatanpance suntu dono ga ku nanti, gella ga na ɲa nda ɲa ji gebe ɲa, basuntey, kabande ken do xoni karaha makruhu ɲa batte, xa ga na ɲa ji gebe, fal manhiyu kabande ken do tahrimu ɲa. Al-Sheikh Salih Al-Fawzan, hafidhahullahu ta'ala, ti, لا فرق بين أن يكون الماء الدائم قليلا أو كثيرا، ولا وجه للتفصيل بأنه إن كان كثيرا فالنهي للكراهة، وإن كان قليلا فالنهي للتحريم. الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى ko i kitaben noxo مورد الأفهام في شرح عمدة الأحكام nanti farqun tano, ji ke ga na ɲa ji gebe ɲa ba, ma ga na ɲa ji roxe ɲa. Fatanpance sunti naxa. Nanta nda ɲa ji gebe ɲa, ŋa na tanja noxo basuntey, xara ga sikkiya. A ga na ɲa ji lamane ɲa, kabanden do ke ɲa batta. Xo yogoni ga konŋo moxo be. Limadha geti fatanpanciyen ta? لأن الحديث لم يفصل. Sheikh Muhammad, Sheikh Abdullahi Salih Al-Fawzan, hafidhahullahu ta'ala, a yan di ken digame ko a ti, لأن الحديث, bawoni hadise ke mu fatanpanciye ri ti, nanti a ga na ɲa ji gebe ɲa, anta fo torono, a ga na ɲa ji roxe ɲa, ay fo torono. A sa ante ɲani, ji ke lamane nga na ɲi, kabande ke buren no dono ɲa, tallan xoto no dono ɲa. Bawoni ken ɲa nga bana me xello seren. Lakin al qawla xananti, ji ga na ɲa ji gebe ɲa, ken de ma keta basuntey, al nahyu lil karaha, wal wajibu, wajibu ngen fube, xassa Fawzanu ɲa faga safena hafidhahullah, wajibu ngen fube, saddu ma saddahu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, wa himayatu ma hamahu sallallahu alayhi wa sallam. Faren ga di kille be rakken texi. Wajibin ni ken ɲa, o na ken kille raga. Faren ga di kille be tanga, o na ken kille xa tanga. Ken ni ma keta, kabande ke, o nu ragana sella ɲa, annahyu ala zahirihi, a yan man na haramun te ɲa. ولو كان الماء الكثير جدا, hari ji ke gebe, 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 gebe nga na ɲa sirin ɲa. A gebe, gebe nga na ɲa sirin ɲa, xa ga sikkiya. لا يمكن أن يتأثر بالبول أو يتلوث بالاغتسال كماء البحر، فلا يدخل في النهي. Sheikh Fawzan rahimahullah, hafidhahullahu ta'ala ti, kabande ke yan do haramu ye ɲa batten. Fatanpanciyen ti ji gebe gebe a do ji roxe naxa. A gan turun. Xa, gelle ga na ɲa ji ke gebe ɲa geni burumburu. Fanxore ɲa geni. O yitu nanti tanji ga na ranto fofo su toroney. Xo fanxoro moxo, gejini ku moxo, فلا يدخل في النهي, ken torono kabande ke noxo, بالاتفاق. Soxira suntu tuwano kuna xanga, xo Ibnu Daqiq al-Eid, rahimahullahu ta'ala, ke koy kitabe ke noxo, Ihkamul Ahkam, Sharhu Umdatil Ahkam. Ɲeru ndo ga fube wutu hadise ke noxo, ken hadise ke sella gadi, gadallo hadise ke nanti al janaba. Ken ni a ganga ba, sere nga na ɲi wanqini jin noxo, janaba nga ŋa ɲaana. O nta famunu ke nga nanti fota nan turono de. Sere be ga na ɲa mulla na mexe bogu duya, walla na mexe bogu fotana yi. Ji ke ni ji lamane ɲa, xara ga fete janaba. An ga na tanna wanqa noxon su mexe ke toxo ji ke noxon ɲa. Hadamurmu tanni ran taxi hajun cironey, a xarono kabande ke noxon. O ga fube wutu hadise ke noxo ken ɲa, ke be ga ni digame ke sellanga, أن هذا الماء, ji ke be sere nga na tanja noxo, walla nga di janaba nga n xa noxo, لا ينجس, ji ke, a wure fetna ji ke ɲa sobi. Masalan, n daga gunne ɲa, ji be nga di wori ji lamane ɲa, n xosi ya n xa noxo, n di janaba nga n xa noxo, gelle ga na ɲa ji ke daxa men mi yille, a couleur mi yille, a nonu mi yille, Ken ji kundu a ɲanda fo haramunten deberi. Xa ji ke xarsa toxo ɲani ji senne. Bawnu faren jaabi sallallahu alayhi wa sallam, الماء طهور لا ينجسه شيء. Jinŋa a senne ɲani, fofo sunti jin cobindini. Ken di ma keta, kabande ke geri do fube batte, a ri do haramuye ɲa batte. I be gana debera ɲando junubun kita, xa gelle gana ɲa ji ke ge mi yille, a ta xamme mi yille, a none mi yille, a time mi yille, xarsa ji ke toxo ɲani ji senne. Farin sallallahu alayhi wa sallam, لا يبولن, tanji ɲa ko. Fo tana surono tanji ke noxon, fu be ga xo tanji moxo. Xo gunne banŋe, bawna yan cobin taxar tanji, ga ɲoxun taxar tanji. وكذلك fofo su geni fo ɲoxunten ɲa. Masalan, serena daba sobe wutu, biranbe ngedi daba ke xurusi, anna sobe ke wutu, anna fite ji ke noxo. Walla xa, biranbe lemine be ga maxa, angedi gunne ɲani, angedi lemine ke labandi, labe ji kanna wutu, anna sedi ji ke noxo. Walla xa yiramu ku, a lamburu kanni wanqi ji ke noxo, ken cu surono kabande ke noxon. Bawni susuni ji ke mexindini ya, ken cu suni ji ke ɲoxundini soron moxo. Kobundi ma tammundi. Salli jirigen kitenŋa jin noxo, ji be ga sikki, ji ke be serenga wanqi, serenga tanja noxonŋa, a do wanqiyen cumban. Dan farenga jaabi sallama, xa banan be na maxa tanji ji siginten noxo, xa banan be na maxa wanqi ji siginten noxo, وكذلك salli jirigen xaroni ken noxon ɲa, xa banan be na maxa salli jirige ji siginten noxo. Hadisa likenŋa, Abu Hurairah hadisa radiyallahu anhu marfu'an, farin jaabi sallallahu alayhi wa sallam, لا يبولن أحدكم في الماء الدائم ثم يتوضأ منه. Xa banan be na maxa tanji ji siginten noxo sage, anna yille salli jirigene bakke ken ji noxo. Bawni wanqiye, a do salli jirige susuna ɲoko mana bane ke, mana ken manne, ken ne na du labandi, idani susurono kabande ke noxon ɲa, wanqiye ɲankuŋi salli jirigen xarono ke ɲa noxo. أيها الإخوة, tuwanon ti, faren danke hadise kundu sallallahu alayhi wa sallam. I be gana faren cirantu. Ando faren sayibe nin cirantu. An ɲini fare sallallahu alayhi wa sallam. Sere suntu xoti labe. Na du korosi yiramu. Na du korosi dingirani. Na du korosi yigandu. Na du korosi jininŋa. Sere suntu xotu farenŋa sallallahu alayhi wa sallam. A di sayiben. إذن أيها الإخوة, xa ga melni, xa beni ga melni faren sunna, n xawna du korosi. O na ɲa soroncu suno ga labanta suya. O na ɲa soroncu suno ga ncenonta suya. O na ɲa soroncu suno go ya ga foton korosini nan kota suya. O na ɲa soron noxo, hadamurummun ga ke ncugu kefi kebe, a ya gene ji, a do yigande, o ni korosi labe en xaranga nan koto soroncu suya, soroncu suno tuta kenga tagumanci sige ɲani, a ga ɲana soron danga tagumanci ga futini nalli katti, faren danke dinayi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fayda 11 ma 12 la ya gene fole gere. Ke babu kundu, tuwano yogoni ti, on xawna rondi tabiba xun babu ɲa. Jaranden babu, an xawna ndaga dono ɲa, on ta xawna rondi labe bane babu. Limaga, bawoni, an gana korosinden deber. An gana ro gunne ke noxo. An ŋa ɲini watti misi gebe gebe, a ga jerini kuya, gunnun ta xano ko. A sababun kite manne, naganani ku, ma soxano ku, nan tanji jillakke, ma nan ŋajun tuga jillakke, ma nan ŋanki ji siginten noxo, an na ranke na yanka ji siginte ke noxo, an na wanka, an na tanja noxo, a ɲa sababu watti misi gebe gebe, a gede soro yogoni kita. Bawni kebe ga tanji ji ke noxo, yogona rampalla ken tatu nanti sere wanki ji ke yime noxo, an ŋanka noxo. An ga wanka noxo, an daga, kubeni gampalle na ri ha jinga junya na jingutu bakka ken ji namini. I ga namini watte be ga ɲanken pete ngando ken daga. Walla xanna ɲangi nan korosini ganni ken di mo bange. Soro gobo wattu ndambi yogoni soro kuragane natu wacce ke di kiti minne di kiti gundun jinya. E yageni watte kebe gati na danga segeremme. I di kiti manne gunne ke jini kubeni gimin. Kun ji siginto beni gimin kunya fagedi watte ke kini. Idan ji siginto kubeni ga gunnu kuno an ga na riya. Annan kona manne debere annan kilun toxi. Kattanga min, wala kattanga wanqiney. A rayi ɲana, yogoni dangan palle, i di hajun deberi ji ke noxo, i di sobelley, i di forey, Watte ɲani ken ŋa te kundan xa da ray telle. Ken da ma ke tan na ji korosi ji be a ra ga fo surona. Musilme ke ban xa ga gunne ken xo su xa na ɲagenan, ma na ga na ɲagenan. An na ti a hande, Annabi sallallahu alayhi wa sallam a do kaba, o nan tanji ji siginten noxo. A do kaba, o nan ŋanqi ji siginten noxo. Hina idin, ji siginte ke be gimma xa ginten kara, walla xa gin nagani noxu ke kara, nin dabani ku korosi na latu, xari ga minne na wase tanjine fofa xote gen sa. Ɲimme na du korosi na wase tanjini ken ji noxo, walla na wase yanqana ji ke noxo nga wanqini. Xari ŋa na ɲamulo na ŋanqi ngin pete mulondini, ŋa na siwo ɲawutu, ŋa nin xollen wutu, na faga nda na sembe kara, na wanqi, na wase Alla komon torono ti ji ke sobinden ŋa, walla xa ji ke mexinden ŋa ti watte ŋa soro tanni ga rini, watte be gin petiŋe xa na wutu, i do watte ke ra rek. إذن هذا حديث عظيم. Ken hadis xoore ɲa. Gello ga na rondi fiqan babun, o ga na rondi jin babun, o na tu nanti a ma xenpe ji ke babun de. Tuwano yogoni ti ke hadis on xawa rondini jini, doktoraxu, tabibaxun baben ɲa, labeyen babun ɲa, mpollaqqen ɲa, musilmen na du korosi, bawni ji, fo ani, hadamarenmen ga xawna korosi. Tuwano ndo koy ti ganni, ken dimma, soron ga ji be utiliser ne wujune sine. Watta hadamarenmen ni ken, hadamarenmen ni ken ji utiliser ne bito keregi noxo. Bali yi ko ŋa nanti katte kane, sino ga na dangi duna, jin xibare ɲallini xoto burum burum burum. إذن أيها الإخوة, ji ke be gomo fo na korosi, o na sorogo. A labeyen kara, a da dalleyen kara. Bawna Allah subhanahu wa ta'ala yandi ɲango dangani takke, sere bane takke fa so a takkeni, on xawnan cigina korosi, na tanga, a na wase sobini, a na wase mexini tuwatte, sere tana ga ken ŋatte kitta, a da ga tella ɲa ga ɲana sababu, Allah subhanahu wa ta'ala ganno gomundi sahaba, Allah subhanahu wa ta'ala ganno ya soro beni gana diga men mugi ga betinda fo soro ɲa batte, o gar fini beni ko gelle sawaba ɲagene, فمن الله, futundu ɲagene xa giroya, o na Allah subhanahu wa ta'ala ɲagana ɲampo maxa. وسبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ، بارك الله فيك وجزاك الله خيرا. جزاك الله خيرا. Ma terinkana doru, inshallah, o su da. جزاكم الله خيرا. Biiznillahi taala, o da fabi debe kita, ke hadisi, Kitabul Muharrar, ke a faydan xoore ni siri. Ken di ma, o ga na terinke siri, o yi fo be kitte. A ga ni Cheikh nga giri babu ke be sasa. Ji siginten xibaare, fu be ni ga sababu. O ga ni debari, i ga bonno, a ga watten gene sere ŋa da, fo ga be expliquer o da ŋa, fo ga be ko o da ŋa. Yo ken ni ma, inshallah, o Cheikh mamana. O ya killen kini a na sere. Allah ga na arabari ye ko, biiznillahi taala. Modo Cheikh ngelle kataxa xadi, o na continuer kitabe ke, inshallah. Cheikh, Allah sere ne ken ni o na fo la kanta. Eywa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maromu, wala xa xempe la lenkiya, o gede fu be kita, Allah ga no nafa be gay. Allah ga na tatana ko yoya, bi idhnillahi azza wa jalla, yawmul arba'a, ke haqqati kundu mo gede xadi, kitab bane ke, o no kilun to yagen kitab al Muharrar, i be ra ga muruni me ga ɲanan kara ga yampus, na hadisani ku mutaba ni di battenga, kitab al Muharrar fil ahadith li Ibn Abdul Hadi, Allah subhanahu wa ta'ala ga no o gomundu sahaba, o di akhirin ci su kuɲo da sunna wari ci terinke, o na ti xadangan o yi tatana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik wa jazakallahu khairan. Ken ni ma terinkana doro, inshallah, o ya xa toxere. Bi iznillahi taala, o yetene xadanga, o yi arabariye, waxti bane ke, 19 heures, France lerenga. Inshallahu, modo Cheikh ngile katra, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. يوم الاثنين طلوع وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ووافق 20 من نيسان، وقبله حين أبيه حانا، وبعد عامين غدا فطيما، جاءت به مرضعه سليما. حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما